Fecha estaba marcada en rojo en el calendario de los seguidores de MAGA y la ultraderecha global. El 4 de julio de 2026 prometía ser una especie de Día de la Victoria para Donald Trump, con un megafestival en Washington, D.C. que pretendía eclipsar cualquier otra celebración. Sin embargo, el planeta decidió dar una lección de humildad que ni el magnate primate neoyorquino, ni sus alicates, esperaban. No hubo fuegos artificiales que compitieran con los rayos, ni discursos que silenciaran el viento y la lluvia torrencial.